A newly introduced question in our syllabus is assertion and reasoning. Actually, this question is not meant for students of 12th standard, क्योंकि ये हाई लेवल क्वेश्चन है. आगे फ्यूचर में जो एग्जाम्स हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते हैं, in those exams such type of questions are asked, that is assertion and reasoning. A difficult question, that is why from my point of view this year this question will not be asked in the exam, but can't say you all have to prepare everything, you all have to prepare all the objectives which are in the government textbook. That is why just look at the question of assertion and reasoning and let us try to understand how to solve this question. The basic thing about any question or any objective question is thorough knowledge of the entire syllabus. Because अगर तुमको कोई भी ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना है, चाहे वो फिल इन द ब्लैंक्स है, चाहे वो तुम्हारा कोरिलेशन है, जैसे कि जॉइंट डिमांड इज कार एंड पेट्रोल, कार एंड पेट्रोल इज जॉइंट डिमांड. आगे दिया रहेगा कि द डिमांड फॉर मशीनरी इज डैश डिमांड. सो मशीनरी का डिमांड इज विच टाइप ऑफ डिमांड? इट इज एन इनडायरेक्ट डिमांड or a derived demand. So if you all have understood the concepts, then objective questions will not pose a problem to you. They are very simple and they will give you marks. But if you don't know the concepts, तो objective question में scoring करना it is very difficult. समझ में आ रहा है क्या? Objective question में scoring करने के लिए you have to read the entire textbook. You all have to understand each and every concept. तो objective question का scoring होगा. Now what is the meaning of assertion and reasoning? Assertion means a fact. Assertion means a truth. एक ऐसा fact जो सच्चाई है, जो सही बात है. Assertion. और वो सच्चाई, वो fact क्यों है, वो सच्चाई क्यों है, उसका कुछ रीजन है. जैसे कि आज क्लासेस में अपने दोनों एसी चालू है, क्योंकि बाहर से कोई टीचर आ रहा है तो दो एसी चालू करना पड़ रहा है. दो एसी चालू है तो आज क्लास में ठंडी है, बराबर. रीजन इज बिकॉज बोथ द एसीज आर ऑन, बराबर है. सो फर्स्ट, आज क्लास में ठंडी है, ट्रूथ और फॉल्स? ट्रूथ. रीजन, क्योंकि दोनों एसी चालू है. 3 एसी होते तो तीनों चालू कर देता आज. समझ में आ रहा है क्या? क्योंकि कोई बाहर से आता है तो कैसा थोड़ा अच्छा लगता है, उसको भी अच्छा लगेगा इधर आएगा तो उधर पढ़ाने के लिए. नाउ वंस अगेन, assertion is a fact and reasoning is the reason of the fact. Okay, so there are, first of all let us try to understand that there are 4 options. ये क्वेश्चन जो रहते हैं ना, इसमें 4 ऑप्शन है. पहला ऑप्शन A is true, R is false. दूसरा ऑप्शन A is false, R is true. तो सबसे पहले ट्रू फॉल्स देख लेते हैं. अगर ट्रू फॉल्स हो गया तो अपने पहले 2 आंसर हो जाएंगे, लेकिन ट्रू फॉल्स नहीं होएगा तब गड़बड़ होएगा. समझा क्या? एक स्टेटमेंट ट्रू, एक स्टेटमेंट फॉल्स, खत्म. ये ट्रू है, फॉल्स है. पहला वाला फॉल्स, दूसरा वाला ट्रू, तो भी आंसर ए बी में हो गया. बट अगर बोथ द स्टेटमेंट्स आर ट्रू, then there is a problem. Then we talk about the C and D options. अब ये C और D options क्या है? पहले तो क्वेश्चन एक सॉल्व करते हैं और अगर टाइम मिला तो एक और सॉल्व करते हैं. बट मेरे हिसाब से एक क्वेश्चन में तुमको लॉजिक क्लियर हो जाएगा कि कैसे सॉल्व करना है. सबसे पहले स्टेटमेंट 1 नंबर पढ़ते हैं. फर्स्ट स्टेटमेंट, थोड़ा जूम करना. फर्स्ट स्टेटमेंट, इंपोर्ट ट्रेड लीड्स टू इनफ्लो ऑफ गुड्स टू होम कंट्री. Import trade, अच्छा, there are how many types of foreign trade? 3 types. 1 import, second third end report, बराबर ना. So import trade leads to inflow of goods and services to home country. Inflow of goods to home country. Is it correct? Is the statement correct? Whether import trade leads to inflow of goods and services, is this statement correct? Yes or no? Yes.
the statement is correct. Statement is correct. Import trade means the inflow of goods to the home country, to the domestic country. Whereas export trade means the outflow. Okay. So the first statement is true. First statement is true. Now talking about the second statement. Reason. Now how to read the reason? Import trade leads to inflow of goods to home country. Read the reason. First identify whether true or false. अगर false है खत्म. A is true, R is false. ये आंसर हो जाएगा. अगर true है then there will be a question mark. Then what we have to do? Statement reading. Put a because in between those statements and read it and try to understand. क्या ये इसका सही reason है क्या? क्या इसका सही एक्सप्लेनेशन है क्या? सही एक्सप्लेनेशन है तो सी, सही एक्सप्लेनेशन नहीं है तो डी. अगर दोनों ट्रू है तो. अब सेकंड स्टेटमेंट रीड करता हूं. इंपोर्ट ट्रेड इज अ टाइप ऑफ इंटरनल ट्रेड. इज इट ट्रू? इंपोर्ट ट्रेड इंटरनल ट्रेड है. इंटरनल है क्या? देश के अंदर है क्या? नहीं, इंपोर्ट तो बाहर से होता है, एक्सटर्नल है, तो दिस इज फॉल्स. दैट मींस A is true and R is false. Our A is the correct option. इसके आगे पढ़ने का कोई जरूरत पड़ा ही नहीं. आगे पढ़ने का जरूरत पड़ता अगर ये ट्रू होता. अगर ये ट्रू होता तो both A and R are true. R is the correct explanation of A. क्या R correct explanation है A का? तो ये ऑप्शन होता. या तो A and R are true, R is not the correct explanation of R. तो ये ऑप्शन होता. अरे समझ में आ रहा है? क्लियर है? कॉन्सेप्ट क्लियर है? एक और एग्जांपल लेते हैं. Start. Now the second example question, let us try to understand that if both the statements are true then what happens? Because एक true एक false is very simple. कोई भी true और false identify करना, if you all are having knowledge then it is very simple. But if you can't identify that true है कि false है, तो ये क्वेश्चन तुम सॉल्व भी नहीं कर सकते हो. ओके, तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ ट्रू एंड फॉल्स फर्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ सेकेंडली लेट अस टेक दिस एग्जांपल. असर्शन इज फॉरेन ट्रेड लीड्स टू ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस. फॉरेन ट्रेड लीड्स टू ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस. इज दिस स्टेटमेंट ट्रू? व्हेन देयर इज अ फॉरेन ट्रेड, ऑटोमेटिकली द क्वालिटी and the quantity which a country is producing, it may increase and it has to increase, because if we have to sell to suppose America or China, automatically we need to produce more and we need to give our best. The quality also has to improve, and if we are going to produce more, then automatically all the resources will be utilized properly. There will be an optimum utilization of resources. That means first statement is true. Yes or no? Second statement, there are three types of foreign trade. Yes or no? Yes. We have discussed in the first question. Three types of foreign trade: import trade, export trade and entry-port trade. Okay? So true and true. Now the option A and B, मतलब first और second तो यहाँ पे खत्म ही हो गया है ना? They are cancelled. Now there are two other options, C and D. Now C is A and R are true, and R is correct explanation of R. Sorry, R is correct explanation of A. Both A and R are true, and R is not the correct explanation of A. Now let us read the question by putting a because in between the two statements. Foreign trade leads to optimum utilization of resources because there are three types of foreign trade. Once again, foreign trade leads to optimum utilization of resources because there are three types of foreign trade. तीन टाइप के फॉरेन ट्रेड है, इसके लिए यूटिलाइजेशन होता है क्या? सवाल ही नहीं. That means R जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है. अरे समझ में आ रहा है क्या? So both A and R are true, and R is not the correct explanation of A. So this is the answer D. Okay, start. This is the third example question. The fact is fixed deposit carry a high rate of interest. Yes or no? Yes. There are different types of accounts. Fixed deposit account,
recurring deposit account, saving bank account, current account. Fixed deposit account and recurring deposits account are called as time deposits, and saving bank account and current account are called as demand deposits. याद रखना, okay? Fixed deposit एक ऐसा account है जहाँ पे people are having surplus money, so instead of keeping at home, they keep the money into the bank for a specified period of time, and then you get a high rate of interest. That means the first statement is true. The first statement is true. Fixed deposit carry a high rate of interest. True. Let us read this statement and whether identifying true or false. If it is true, then we will relate both the statements. Fixed deposit refers to deposit where the customer deposits fixed amount. Very good, सही है. At a regular intervals. लफड़ा है, regular intervals. For a specified period of time, वो सही है. But regular intervals कौन सा account है? Recurring deposit account है. That means this statement is false. So first statement is true and second statement is false. So answer is A. A is the correct answer. Okay. This is the next example question. We will read the assertion, true or false. We will read the reason whether it is true or false. Then we will check the answers. Spread of urbanization leads to rise in government expenditure. Spread of urbanization leads to rise in government expenditure. Urbanization is where urban areas are increasing day by day, villages are decreasing and urban areas are increasing. Urbanization means lot of population. Urbanization means everybody is getting jobs, everybody is getting place to work. समझ में आ रहा है, earn their livelihood. People from rural areas are shifting to urban areas and urban areas are crowded. समझ में आ रहा है ना, क्राउड बढ़ता है तो अर्बनाइजेशन लीड्स टू राइज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर. क्राउड बढ़ेगा, पॉपुलेशन बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ेगा क्या? बढ़ेगा. सो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज ट्रू. नाउ लेट अस चेक द सेकंड स्टेटमेंट. Urbanization leads to rise in expenses on water supply, roads, energy, etc. Yes or no? पॉपुलेशन बढ़ेगा, अर्बनाइजेशन बढ़ेगा, ऑटोमेटिकली फैसिलिटीज अर्बन एरियाज में गवर्नमेंट को ज्यादा देनी पड़ती है. एक बार गांव में कम देनी पड़ेगी चलेगा, गांव वाले एडजस्ट कर लेंगे, उनको समझता ही नहीं कुछ. लेकिन अर्बन एरियाज में अगर फैसिलिटी नहीं मिलेगा तो देयर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लम. सो अर्बनाइजेशन लीड्स टू एक्सपेंसेस इन ऑन वाटर सप्लाई, रोड्स, एनर्जी. यस, इट इज ट्रू. नाउ द A and B options are gone. Now we have C and D. Now we will read both the questions and we will try to relate them whether it is a correct explanation or not by putting up because. Spread of urbanization leads to rise in government expenditure because urbanization leads to rise in expenses on water supply, roads, energy, etc. Once again एक बार और read कर लेता हूँ, समझता है कि नहीं. देखो, spread of urbanization leads to rise in government expenditure. Yes, because urbanization leads to rise in expenses of water supply, roads, energy, etc. Yes. करेक्ट है, बराबर ना? Is it understood? Everybody understood? Yes. So answer is C. Both A and R are true and R is correct explanation of A. Okay? Go. Next example is sale and purchase of second-hand goods are ignored in output method. Sale and purchase of second-hand goods are ignored in output method. Now there are three methods to measure or to find or to estimate the national income. The first is income method. Okay. The second is output method. Okay. Third is expenditure method. So income, expenditure and output method. When we talk about the output method, always remember that output means the output which has taken place in the current year. मतलब current production का output is considered while estimating the national income. But when we talk about second hand goods, अगर second hand goods का valuation is added in national income, then there is double counting. There is a problem in estimating national income. That problem is called as double counting. Because जब वो good produce हुआ रहेगा product, तो national income में add हुआ रहेगा. अब वो फिर से एक बार उसको सेल किया तो भी नेशनल इनकम में ऐड करोगे तो दो बार ऐड कर लोगे, देन दैट इज अ प्रॉब्लम.
समझ में आ रहा है? So first statement, is it true? Sale and purchase of second hand goods are ignored in output method. Yes, true. It is true. So the first statement is true. Second hand transactions are not part of current production. True. Second hand transaction है, second hand production है, तो वो current production का part नहीं है. Yes, it is true. Now let us check or read both the statements and try to understand whether it is correct or not or related to it or not. Sale and purchase of second hand goods are ignored in output method because second hand transactions are not a part of current production. C. So both A and R are true and R is the correct explanation of A. 2, 3, go. This is the last example question on assertion and reasoning. Perfect competition is an imaginary concept of market. Perfect competition, is it imaginary? Is it bookish? Yes or no? Yes. Yes, it is an imaginary concept of market. That means our first statement is true. Second is reason. There are large number of buyers and sellers in perfect competition. Yes or no? Yes, this is also true. If you remember the features, पारो, फिर लाइन है, सादा, पापड़ और अचार. Perfect knowledge, free entry exit, large number of buyers, sellers, homogeneous product, single price, perfect mobility of factors of production, absence of transportation cost, absence of government control. So these are the features of perfect competition. To understand the reasoning and assertion, you need to understand the features also. कोई भी question आ सकता है इसके ऊपर. And the second is also true. This is also true. This is also true. That means first option and second option are gone. Now we have third and fourth option. Third option is A and R are true. R is correct explanation. Last is A and R are true. R is not the correct explanation. Now, perfect competition is an imaginary concept of market because there are large number of buyers and sellers in perfect competition. फिर से एक बार, परफेक्ट कंपटीशन एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है मार्केट का, बराबर, क्योंकि बहुत सारे बायर और बहुत सारे सेलर है. इसके लिए मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में भी बहुत सारे बायर बहुत सारे सेलर है. सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन इमेजिनरी इसीलिए नहीं है क्योंकि बहुत सारे बायर बहुत सारे सेलर है, क्योंकि उसके फीचर्स ही ऐसे हैं जो इमेजिनरी है, हो नहीं सकते हैं. समझ में आ रहा है क्या? सो दिस इज ट्रू बट दिस इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ A. Okay, so D is the correct answer. So with this we stop.